Se ŋutinya sia ɖa. Tsã le blema, koklotsu eyae ɖea gbeƒã nu ƒe keke na wotɔ lã mamlɛawo hafi wofɔna. Ke va va dzɔ be enyi to koklotsu te be koklotsu mele gbeƒã ɖem nyuie o eye eƒe gbe mele dzi dem o. Eƒe gbe mekeke o, egbe leli na koklotsu eya ta ne wotsɔe ɖo gaƒo la, ale be yeanɔ gbeƒã ɖem nu ƒe keke na wo. Ale nyitsu ble elãwo nu ŋuu wɔe be woxɔ gaƒoƒodɔ le koklotsu si hetsɔ na nyi. Ke nu kae va dzɔ? Nu si neva dzɔ eyae nye be ne enyi mlɔ anyi ŋuu gasiagame alo nenye zãtsiƒee enyi fɔ hã, enyi ƒona ga alo xlɔ̃na henyɔa amewo eye wɔna sia yi dzi ŋkeke ŋee aɖewo si nye fuɖeɖe na elã kpɔtɔewo. Eya ta lãwo va wɔ susu be yewoatrɔ atsɔ gaƒodɔa na koklotsu be ne ŋu ke la, wòanɔ yewo yɔm elabe eyae wɔnɛ xoxoxo. Ŋutinya sia ƒe tanyae nye nu si ta atɔ le koklotsu ta ɖo. Eya ta lãwo katã woyi ɖe koklotsu gbɔ va ɖe nya dzi nɛ be yewodzi be yewoatrɔ ade dɔ asi nɛ wòanɔ yewo yɔm abe ale si wòwɔnɛ tsã ene. Ke koklotsu gblɔ na wo be hafi yeaga atrɔ axɔ edɔ ma awɔa, ele be woatsɔe aɖo fia eye ɖe enyi ƒe fuɖenamewo ta elãwo lɔ̃ ɖe edzi eye wotsɔ koklotsu heɖo fia eye woɖɔ fiakuku na koklotsu. Kuku si woɖɔ na koklotsua, eyae nye atɔ le koklotsu ta míekpɔkpɔm de asi na egbe. Afi mae koklo gaxɔ eƒe ameyɔyɔ le fɔfɔme ƒe dɔ le. Ta ne nu ke ko ke koklo ku atɔ kukrukuu ko ke wonya be enua egake. Nu ka míasrɔ̃ le ŋutinya sia me? Nusɔsrɔ̃ ɖeka si dzi matɔ asi na wò le ŋutinya sia mea eyae nye meka aleke amewo dzi be yewoahe wo va anyigba o. Evɔ̃ yi ke wò futɔwo aɖo ɖe nuwò ɣeaɖewoɣia, ate ŋu aɖo wò ɖe ɖoƒe kɔkɔ. Gake ewò nɔvi si le ŋutinya sia sem, megadro o be nàbe yeaxɔ ame ɖe ƒe ɖoƒe le esi le madzemadze dzi o. Ne ame aɖe nyui wɔm ko la, de megbe nɛ, kafui eye nàdui ɖe dzi. Mègatsɔ ɖokuitɔdidi nàbe yeagblẽ eŋuti o. Akpe. Meɖe kuku mehiã ne miaƒe kpekpeɖeŋu nate ŋu akpe ɖe ŋunye aƒle streaming equipment aɖewo na mí alo nakpe ɖe mía ŋu kple kɔba aɖe be míate ŋu aƒlee la, míaƒe agbowo le ʋuʋu eya ta ƒo ka na kaƒodzesi si nele screen dzi eye nakpe ɖe mía ŋu. Akpe.